warahmatullahi wabarakatuh. Dalam qasidah Burdah ini Al-Imam Al-Busiri ada mengatakan begini, in lam yakun fi ma'adi akhidan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Kalau di akhirat nanti saya tidak diambil tangan saya oleh Rasulullah, maksudnya ketika melintasi ke sirat, maka katakan kepada yang akan lalu dalam sirat, kalau tidak diambil tangannya, dibantu oleh Rasulullah, maka katakan kepada dia kalau dia adalah orang yang akan tergelincir ke dalam api neraka jahanam. Maksudnya adalah kata-kata ini dinukil atau dibuat dalam bentuk syair, diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mathali wa mathalukum kamathal alladhi istawqad naran. Perumpamaan saya dengan kamu itu, yakni di hari kiamat nanti, umpama orang sedang menyalakan api. Faja'al al-janadibul farash yaqa'na fiha. Binatang yang suka kepada cahaya macam kalkatu itu mendekati karena dianggap cahaya, padahal itu adalah api. Jadi binatang itu datang dengan begitu dahsyatnya. Galwana akhidum bihujazikum. Lelaki tadi itu yang nampak ada kalkatu datang itu dia menepis supaya kalkatu menjauh, supaya tak kena api. Dan saya lelaki tersebut yang menyelamatkan kamu bihujazikum. Al-hujaz itu bahagian pinggang seseorang sini. Karena orang kalau nak letakkan tali pinggang itu namanya bahagian sini namanya hujaz. Kata Habib Umar mengatakan hatta yudbitul maskah, katanya. Kalau pegang itu memang tak akan terlepas. Kalau tempat lain mungkin boleh tergelincir, katanya. Wa ana akhidum bihujazikum. Dicari tempat yang kalau dipegang oleh Nabi tak akan terlepas daripada genggamannya. Demikian kata-kata Imam Busiri yang mengambil pemahaman daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang harapan beliau daripada memuji Nabi, daripada menyanjung Nabi, daripada bikin qasidah itu mengharapkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, menarik perhatian kita semua daripada kata-kata ini adalah kecintaan yang luar biasa kepada baginda Rasulullah itu tak dapat dibandingkan dengan amal, walaupun buahnya cinta itu amal. Tapi amal itu bukan cinta, dan cinta itu bukan amal, yani dalam arti bukan amal yang dilakukan oleh tubuh badan, tapi cinta itu satu hal dalam hati seseorang. Bagaimana dalam bait syair ini kan, na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami. Katanya menggambarkan bagaimana orang itu kalau cinta, katanya cinta itu bikin susah kepada orang yang cinta sampai tak boleh tidur, katanya. Sebagian orang kan cinta seronok macam romantik apa semua kan. Tapi ini kan cinta ini sampai membuat saya tak boleh tidur, terseksa. Sehingga dikatakan na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridu ladzati bil alami. Cinta itu boleh merubah kelezatan, boleh jadi penderitaan. Macam mana cinta boleh? Cinta itu kan selalunya kan seronok kan ya. Tapi yang dirisaukan oleh orang pencinta itu adalah berpisah daripada orang yang dicintai. Rasa itu yang bikin yang bikin seseorang itu jadi menderita dengan cinta. Oleh hada beberapa sahabat radhiyallahu anhum warḍahum setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Nadhr dalam peperangan Uhud, masa diberitahukan enggak kutilah Muhammad, katanya disebarkan oleh orang-orang musyrikin kalau Nabi sudah dibunuh. Ini peperangan media, walaupun masa itu tak ada SMS, masa tak ada, tapi info itu isunya diisukan Muhammad sudah dibunuh untuk mematahkan semangat kaum muslimin kalau baginda Rasulullah sudah terbunuh dalam peperangan Uhud. Kata Anas bin Nadhr, katanya mengatakan kepada orang yang lari ketika
dalam karang kocar-kacir. Kalau diberitahu Rasulullah sudah dibunuh, katanya kalau begitu untuk apa kamu hidup setelah beliau dibunuh? Mati juga seperti beliau. Untuk apa hidup kalau tiada bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Falihada qala Sayyidina Thauban ketika dia menceritakan tentang cintanya kepada Nabi, katanya kalau aku masuk surga pun juga tak jumpa dengan engkau. Apa nikmatnya berada dalam surga, yang sampai dilihat tu pucat. Pasal punca pada pucatnya itu, yakni cintanya kepada Nabi bikin dia susah kalau terpisah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini baru namanya betul-betul cinta. Faham tu? Ba'd sahabat waktu wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau ada di antara mereka yang ya Rabb, ambil aku punya nyawa sekali, untuk apa aku hidup setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi mengatakan, aku tak nak tengok lagi wajah orang setelah mata ini melihat wajahnya Nabi, ambil aku punya penglihatan. Subhanallah, ahwal yang ada pada orang-orang yang punya memiliki rasa cinta. Ya laimi fil hawal udri ma'dziratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Wahai orang-orang yang mencaci kepada saya atas tindakan saya di luar batas, karena saya ini dimabuk cinta. Saya ini mabuk cinta. Kalau kamu rasa apa yang saya rasa pada mabuk cinta, kamu tak akan maki kepada saya. Kata Imam Al-Haddad, galis apa baik syairnya itu? Apa tu bahasa? Allahu hasbi wa kafa. Apa tu awalnya? Allahu hasbi wa kafa. Qul ma tashayyadul futul ish matla'u. قل للذي قد لامني دعني وشاني يعذو لو كنت تدري ما جرى ما كنت تنهى ya jahul. Katanya, قل للذي قد لامني, bagi tahu kepada orang-orang yang maki kepada saya, law kunta tadri, kalau kamu tahu apa yang berlaku kepada saya, kamu tak akan maki kepada saya. Karena dia tak rasa, jadi orang pun duduk maki saja kepada orang-orang yang seperti ini karena tidak merasa apa yang dirasa oleh orang-orang yang mencinta. Faham tu? Ya'tadul ladzati bil alami. Kelezatan pada cinta itu boleh bertukar menjadi kesusahan. Dalam arti ini bukan musibah, tapi memberitahukan betapa kekuatan power kepada cinta itu sendiri sehingga melebihi daripada segala-galanya. Walihada fil hadis waktu dikatakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hari kiamat itu bila? Katanya, apa yang kamu persiapkan untuk hari kiamat? Kalau aku tak banyak persiap apa-apa, amal yang baik, tapi yang ada pada diri aku cinta kepada Allah dan Rasulnya. So di sini kan antara cinta dengan perbuatan. Sekali lagi ya, bukan orang hanya mendakwa cinta tanpa berbuat, tapi cinta itu sesuatu yang terkait dengan hati dan perasaan seseorang, yang ia lebih hebat, lebih kuat daripada apa yang dilakukan atau kekuatan yang ada pada tubuh badan seseorang. Maka Nabi mengatakan, anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Ar-rajul yuhibbul qaum wa lam yalhaq bihim, katanya. Ada seorang dia cinta kepada orang yang mulia tapi amalnya tak sama dengan orang yang mulia. Bagaimana orang itu? Katanya, al-mar'u ma'aman ahab, seorang akan bersama dengan orang yang ia cinta. Lihat dihidupkan acara seperti ini untuk memperbaharui hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada yang bertanya, kenapa diadakan Maulid ini setiap tahun? Ialah itu itu siapa namanya, Bani Israel berpuasa pada 10 Muharram. Kan setiap tahun juga. Apa pasal puasa 10 Muharram? Padahal ketika ditanya kenapa mereka berpuasa, karena hari ini satu hari dahulu, pada hari ini Nabi Musa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kejaran Firaun. Kan Nabi Musa sudah meninggal, Firaunnya sudah mati. Kejadian itu sudah ribuan tahun sebelumnya. Kenapa masih diingati oleh Bani Israel sampai zamannya Rasulullah, sampai Nabi pun juga berpuasa juga, padahal itu umat yang terdahulu, padahal Nabi yang terdahulu disunnahkan setiap tahun untuk berpuasa pada 10 Muharram. Apa pasal? Pasal Nabi Musa diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Firaun. Kejadiannya sudah sudah
ribu tahun yang lalu, tapi diingatannya setiap tahun. Jadi berpuasa sebelum Muharram karena keselamatan Nabi Musa kan setiap tahun. Ya kan? Jadi sama juga dengan kita memperingati Nabi SAW secara khususnya itu pada 12 Rabiul Awal karena itu hari kelahiran baginda Rasulullah SAW, seperti mana sebelum Muharram keselamatan Nabi Musa alaihissalam, 17 Ramadan nuzulul Quran, wahakadha setiap tahun diingatinya itu adalah untuk mengambil ibrah pada setiap peristiwa tersebut. Wa dzakirhum bi ayyamillah inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Sampaikanlah peringatan atau ingatilah hari-hari besar yang terjadi satu hal yang besar dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Yang demikian itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang bersabar dan bersyukur. So kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga majelis kita pada hari ini mulai daripada sebelum subuh tadi sampai sekarang kita termasuk daripada golongan orang-orang yang al-mar'u yuhibbul qaum wa lam yalhaq bihim. Golongan yang cinta kepada orang yang mulia walaupun amalnya tak sama dengan kedudukan orang yang mulia itu, dengan harapan mendapatkan kabar gembira. Al-mar'u ma'aman ahab, seorang akan bersama dengan orang yang dicintai. Qala Habil Habsyi fi jannatin ma syagani min wasfiha illa liqaulil hibbi fiha khayyama. Nak bagi tahu kau masuk syurga ni pasal di syurga ada Nabi SAW. Seakan-akan kalau syurga ni tak ada Nabi macam tak lengkap. Sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah Allah anugerahkan kepada kita masuk syurga. Tengok Nabi SAW di dunia sebelum wafat dan ketika dalam ajal sudah menghampiri dan ketika di barzakh dan juga di akhirat dapat syafaat beliau, dapat masuk syurga bersama dengan beliau, dapat berjumpa dengan beliau dalam keadaan beliau tersenyum insyaallah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kalau dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melihat kepada beliau dalam keadaan happy. Jangan marah, tak tahan kalau marah dia. Dianugerahkan dapat menjumpa dengan beliau dalam keadaan gembira ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan sedikit amal yang kita buat ini ingin menarik perhatian beliau sallallahu alaihi wasallam ya arhamar rahimin, diberikan kepada orang-orang kita sayang, ahli keluarga kita, anak-anak kita, pelajar-pelajar dan juga orang-orang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Marhaba. Sebelum tutup dengan doa penutup, ada permohonan doa syifa untuk Habib Husin bin Syekh Al-Junaid yang tengah kurang sehat, dan juga doa agar mendapatkan ridha Allah dan masuk ke dalam syurga. Untuk Yusuf bin Umar, ini untuk doa kita semua ini juga ini. Dan juga Sebarah binti Abdul Wahab dan juga Suziana binti Abdul Aziz, minta kepada Habib untuk mendoakan. Al-Fatihah bil shifa wal afiyah li Habibina Husain بن شيخ الجنيد. اللهم رب الناس أذهب عنه الباس، اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. أن الله سبحانه وتعالى يشفي مرضانا والمسلمين ويعافي مبتلانا والمسلمين، وأن الله سبحانه وتعالى يفتح علينا أبواب الخير وجعلنا مفاتيح للخير مغالق للشر، وجعلنا من أبرك الأمة للأمة وانفع الأمة للأمة يا أرحم الراحمين. يفرج كروب المسلمين في مشارق المغارب، في غزة وفي الضفة الغربية، في أنحاء بيت المقدس، في كل مكان يا في كل زمان برحمتك يا ارحم الراحمين. ان الله سبحانه وتعالى يقبل على ما فينا ويكتبنا في ديوان اهل السعاده في الدنيا والاخره. وان الله سبحانه وتعالى يكون حقيقه المحبه والشوق اليه والاقتداء به والتاسي به يا ارحم الراحمين. على هذا ان يكون صالح شمل اخر الدنيا والاخره، يقضي حوائجنا كلها ظاهره باطنه حسيه معنويه دنيويه واخرويه. والى حضره النبي محمد صلى الله عليه واله وسلم. الفاتحه. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم. آمين آمين يا الله. آمين يا رحمن آمين يا رحيم. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت الرحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم وتحب العفو فاعف عنا وهدنا مشاكل أولادنا وجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين المؤمنات الأحياء منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. دعواهم فيها اسمك الله وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.